Samri na ho. Pase aso je. More diba. Aphrangsi pini media korte bangphu atum nangkechetongdun apot nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo. Lapen ke pini ilitum nanglitum aphan dak nangkehang alamthe abangke lapulo. Je WKSA pen pini nelitum asong ba non dobom Kadwa Karbi Anglong Democratic Women Association along alangtum abangke pini dak nangchepa-okdunlo. Lapen abangke pini nangchepa-okdun abangpi amen abangke General Secretary Sangpi Marcy Singlarpi, lapen ke Assistant Secretary Sangpi Kavita Rongpharpi, lapen ke Organizing Secretary Fulmili Teronpi, ke Assistant Secretary Agnes Jalin Hansepi, Group Advisor Deepika Tissopi, Assistant Advisor Rosmi Phangchopi, Executive Member lote Lima Ingtipi, lapen ke Pooja Tissopi, Anjali Ingtipi, Hunmili Ingtipi, ke Donalisa Lekthepi, alangli abangke Office Secretary. Anke isi abang pudamlo pulote labangke lapulo jo. Non herjong social media along abang ta nanglitum ta theklongpo. Neli abangke Kadwa along abangke General Secretary arpusi neli klembomlo. Lasi dak abangke neliphan abangke expel pu abang alangtum abangke nangbikoklo. Lasi neli abangke hina abangke manghumeme alam abangke kopisi neli aron de pen keklem kedo ma pu la abangke mathalo pulote ne kipu abangke je neli kecheng pen jongsi nanglitum langdam pulote news hai along abang ta nanglitum theklong-ikpo je neli kopisi keklem ma pu rat atum ta chinilo. Anke non abangke jongsi aron de pen keklem pulote non herjong kalitang Rosmi Teronpi ba kerapdun, alangli apo aphan kerap kepajir apot pusi neli non abangke neli abang karjulonglo he. Lasi lahai alam pudamlo pulote song isivet jongsi keklemlo pulote neli klemdet, nemena pen ne jongjong ale aphan ke ne kita ta chitso en-e labangke. Seta dak abangke jongsi kematha thek pulote alangli abangke lason abangke klemkledet nangji pulo je expel abangke to chokchedet adim along abangke chingvai chingsai nangpo. Seta alangli abangke 5 arni abangke neli group along abangke message abangke nangpilo. Je chetong sar nang pu alam abangke. Seta dak abangke neli abang ta asapso kam dochot amat chetong abangke un-edetlo. Ta arni kangsam along abangke alangli letter abangke nanglolo. Lapen nangkelo abang ta je assistant koi pensi message pilo, lapen neliphan nangke nang forward iklo. Lasi dak abangke alangli keklem abangke ne chokche pusi neli abangke kipuji. Anke non alangli kipu do je non jongsi alangtum jongsi dak faction kebi, faction jodi bikok pulote dak abangke adai alangli en nangji pusi kipu. Lasi neli kipu abangke faction abangke A, B ba C, D le dodo pusi dak abangke rat atum abangke keklem mesen mesen abangsi kelangji. Ba neli keklem kedam pusita neli mena jongjong aphan ne keklem kali. Ba halaso ahut langdamlo pulote neli kesung Phuloni an ne kepale dam ahut abang ta neli alanglitum aphan ke call lo, ne call ke kali. Lapen ke call abangke ne Vice President alangli amen abangke Jina Inglengpi, Jina Inglengpi aphan neli call lo. Alangli abang kecheng abangke pulo nangdunpo pulo, anke aphi ke call abang alang nangdun un-e pusi kipu. Anke dak abang ta itum abang ta tangka kadura lahai dokoklo he. Seta neli abang media hoi pensi, jirpi atum pensi dunlo, pajirdunlo. Seta ne song amen abangsi ajali pusita neli abangke enponlo. Seta dak abangke neli kopisi kechokche ma pu dak abangke ne manghumemelo. Anke alangli nephan expel pu abangke nangbilo, ne dak abangke ne ajat ta ne pudundedetlo. Seta alangli dak kaningje pilo on record pusi alang kaningje, on record do, nanglitum aphan jongsi nangji nangsot pulote neli nangpiji pusi alangli kipu. Lasi alangli abangsi a-ot adolo ma la. Alangli jongsi inut songjapi akehoi pulote so arlo atum aphan kejapon mesen mesen nangji adim along me alangli abangke non abangke so arlo aphansi nonglo kejo kevan ne kipu abangke. Lasi dak abangke je on record pu adim along abangke pudamlo pulo dak ne family ba neli pei abang ta dak abangke disturb lo. Je laso alam apot abangke je ne kopisi dak keheno kipu dokok ma pu alam. Lasi pini abangke neli abang pamo het abangke thana along damsi, alangliphan abangke FIR arlo abangke, FIR abangke le pinangkoklo. Pi apotlo pulote inut to arlo aphan respect pi thekthe pulote lason asong japi lason akehoi aphan ke majota respect masi pi thekthe neli kipu abangke. Lasi alangli nephan expel abangke nangpilo to choklo, ne bang thanglam ave. Seta alangli on record pu alang kaningje abang labangke chokche. Ba ilitum abangke to chedondelo laso asong along keklem abangke chedonde sarlo, seta alang pen ne kachingki abang ta la-an chingki kedetlo, ba VP pen abangke itum abangke chingki voilo. Seta VP pen abangke to alang pen chingki kedet pu seta song angbong si lahai alam abangke kedolo mati. Je song angbong si itum abang ta chepangsam nangpo, ba dam chidia seroi nangpo. Seta dak abang ta VP Jina Englengpi abangke neliphan phone nang call po, dak abangke neliphan alang nangkarju ateng pen neli abangke direct si ne abangke pulo, je neli ke alangli along abangke klemdun abangke thekthelo bon. Lasi dak abangke neli abang ta laso asong abangke kecheng pen ta karjaplo, ba laso asong amahang pathek pudamlo pute neli pen abangsi kepingkhatlo, lapen ke neli pen kepingkhat pensi laso asong abang ta amahang abangke patheklo. Anke dak abangke neli abang ta laso asong pen ke neli ta che-o-e, lasi pini abangke dak abangke faction do-i te padonang, neli kipu abangke. Je rat abangke, rat atum theklongbomlo, lasi ili abangke keme anatsi ilitum abangke japonji, keklem mesen si itum abangke paklangponji. Dak pa emena jongjong aphan le itum keklem-i kali. Non abangke WKSA abangpi atum pen abang kaningje na. Itum dothup kidi dak abangke. Dak abangsi dovekji, ba dak abangke faction pu abang itum pudamdelo. Seta ilitum abangke rat aphan koson pupo, keme anat itum keklem kedam pen danglokso alo atum kesung lahai pu itum pajok vanji. Labangke ilitum pen un-an abangke labangke cherapdunji. Hala dak isi faction atum dosi nangtum pen ke isi lason ke faction do tanglo, ya nanglo photo era atum pilo. Nelitum matha abangke dak kematha nangji apor abangke alanglitum aphan ta pilo, seta dak abangke alangli jongsi expel lo pu pen ta alo nangpi pen ta neli abang ta buji mati di. Seta non abangke social media hoi pen abang kipi abangke nemena ba family member atum anta mane chelangno dak ason dokoklo. Je alangli kopisi keklem kechokche ma labang dokok, lasi dak abangke neli abangke chedondun do alanglitum pen abangke, lasi pini abangke ilitum abangke la chingvai pame pensi pini abangke la Kadwa along abangke chedovekpo. Okay. Te nanglitum dodunbomlo dak. Dak arpu tame, nangtum ta athe si nanglitum dak kachi-o tel si nang dak Kadwa lo. Chorolo, nanglitum nangkarju pen ko. Nelitum jasemet kachi-o nangkok rak lo. Isi president mate Maiki alangli nelitum aphan sining thangsamse, alangliphan nelitum kepitan nelitum samse kedokok ajoksi nelitum pini Kadwa along nelitum chetoklo. Lasi nelitum ke non ke ladak ke klemrap ke aphan si cheparai ponlo, lapen klem pon pame pu pusi nelitum chetoklo. Nanglitum bang ko-an lo dak? Nelitum he, kasi General Secretary, Assistant, lapen Group Advisor, Assistant lo, Organizing Assistant lo, lapen Group Member, total ke nelitum 10 jon. Bangkep lo. Te nanglitum dak Kadwa pensi lemdam dak. Lasonsi nelitum matha lo. Kadwa president jongsi nangliphan expel det, nangliphan accept si kori koson? Song tak mic change korlo, mic change. Okay. Inut jongsi president pulote dak abangke kematha thekserji ma pu ta itum abangke pu unlo di, inut abangpi pulote hedi, jongsi president arpu enlo pulote. Seta dak abangke nanglitum ta theklonglo mati di. Alangli abangke social media along si on record do nangji pulote nanglitum aphan ta nangpipo. Pada alangli so arlo kalima, neli pu abangke. Alangli methang so arlo, tete ako so arlo aphansi alangli abangke nongno kejoi aphan ke, lasi kebor-i. Lasi alangli kroinoi kroithenoi seta neli abangke kipuji abangke, ne abangke laso asong abangke nemena pen abang ta ne klemji, nemena pen ta abangke kilik ponji. Lasi dak abangke rat atum support lapen ke kanghon ta rat atum ta kimi bompo. Neli keklem kedam abangke. Non nanglitum dak Kadwa along non nanglitum ta part apa kedotang non abangke next ke komat aphansi nang? Maiki ke dak Teron sir pensi, dak abangke neli si karjap. Vice President pulote Kavita Rongpharpi. Labangke General Secretary Marcy Senarpi. Lapen puthot to Finance Secretary Sami Donalisa Lekthepi. Lapenke Organizing Secretary Phulmili Tissopi, Teronpi. Phulmili Teronpi. Phulmili.